Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugan. Duod po ang gabos sa pamibikan oratio emperada. Sa ngaran ka na masin kan Akis, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan man nagnangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pagataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadulungan na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan, asin nautoban sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos na labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto naman. Sa imo kami minahagad ng kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami sa mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na masin ka na Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Diyos marhay na hapon, sendo gabos mga tugang kay Kristo. Ngunyan, iyo ang ika-33 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mas intensyones, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Joelsel and Shara Balauro. Pasasalamat, dulot ni Robel G. Felias. Birthday of Maria Angeli Bausa, dulot ni Army Los Santos. Pasasalamat, dulot kan Cabillas and Bausa family. Pasasalamat, dulot ni Bueno and mga Liag family. For the gift of life of Ricky James, dulot kan Relucio family. In honor of St. Jude, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. For all the blessings, dulot ni Vanessa and Erwin Noga and family. Para sa special na kaagadan, to pass the Philippine Nursing Licensure Exam 2025, dulot kan USC Legazpi. For guidance of the Holy Spirit, to pass the NCLEX, dulot ni Joybet Katube, kompetente. For healing and fast recovery of Oscar Abraham, Imperial, dulot kan Imperial and D family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, Concepcion and for all souls, dulot ni Roel G. Felias, Edelberto and Joel, dulot kan Cabellas and Bausi family. Salvacion, dulot ni Bueno and mga Liag family. Oscar, dulot kan Lusuergo family. Roger Sr., Rosario, Jose, Stephen, Raul, Jomar, and for all souls, dulot kan Relucio family. Ernesto and Marivic, dulot kan Josul family.
Banwa ni Diyos, tindog po ang gabos sa sinawitin niya to ang awit sa pagbuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang yaon po kita sa paghinapos kan liturgical year. Today is the 33rd Sunday in Ordinary Time, second to the last Sunday. Next Sunday is Christ the King. Kaya ang mga babasahon sa Dominggong ini, manungod sa katapusan. Punanta ang selebrasyon sa pagpamibi sa mahal na Diyos na iyo ang kapinunan asin ang katapusan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamay. Asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangmentan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Awitan ta ang mamurawayon na Diyos. Pinapamura
mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Dios, namimibi kami. Itugot mo sa mo, na danay na mag-ugma sa imong kaimbudan. Taan kaugmahan, daing katapusan asin pano, kun padagos kaming maglingkod sa kagmukna kan gabos na karahayan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa paagi kan mga pagpataan ni Propeta Malakiyas, nagtaraman kagurangnan, na anal daw nin paghukom maabot, himatayan niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakiyas. Nagsasabi ang kagurangnan ni mga hukbo. Nagdadangadang an aldaw, nasusuloon, siring sa dagami, ang gabos, na mapaabaw-abaw sa mga maraot na tao. Sa aldaw na iyan, matututong sinda, asin mayo nin matatada sa sainda. Alagad, sa saindo na nagkukuyog sa sako, masirang sa saindo, araw kan aldaw, ang sakong nakakaligtas na kapangyarihan. Asin magdadara iyan kaumayan, araw kan saldang kan aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Madatungan kagurangnan, matanos na magahade sa kinakban. Madatungan kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Mag-awit din mga pag-umaw sa kagurangnan. Musika tugtugon sa arpa. Patanugon ang mga trompeta asin ang mga hamudyong. Maugmang magkurahaw sa kagurangnan na sa tuyang hade. Madatungan kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Maghagubuhob ang dagat asin ang gabos na yaon yan. Ang kinaaban asin ang gabos na nag-eerok yan. Pumarakpak ang mga katubigan, sabay na mag-arawit sa kaugmahan ang kabubuldan. Madatungan kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Sa atubang nin kagurangnan, huli tamadatong siya tanganing maghukom sa daga. Maghuhukom sa mga banwaan nin kinaban, sa katanosan asin sa katotoohan. Madatungan kagurangnan, matanos na magahade sa kinaban. Sa iyang surat, sinasadaw ni San Pablo ang mga komunidad Kristiyano na magsunod sa iyang paarog asin ako ng sendang pamana. Himatayin niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, aram na nindo na dapat nindo kaming arugon. Bako kaming mga hugakon, kanyaon pa kami sa indo. Dai kami nagkakan kan tinapay nin si Isayman, na daimi binayadan, kundi nagtrabaho kami, saka nagpagal, aldaw banggi, tanganing dai kami maging pagabat sa kiisayman sa indo. Mas kiigwa kami nin diretsyo na maghagad nin tabang sa indo. Diimi iyan ginibo, kundi nagtrabaho kami, tanganing maging arugan nindo. Hulita kan kami kaiba pa nindo. Sinabi mi sa indo na, an si Isayman na habong magtrabaho, dai dapat pakakanon. Sinasabi mi ini, hulita nadamog mi, na may mga hugakon dyan sa indo, na mayong ginigibo, kundi makiaram sa buhay nin iba. Sa ngaran ni Jesucristo na kagurangnan, pinagbubutan asin pinapatanidan mi, ang siring na mga tao, na magtrabaho nin marhay, sa kamaghanap kan sa diring ikabubuhay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyo kang banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-uurulay ang nagkapirang disipulo dapit sa templo na labi kagayon huli kan mahalagang gapo asin mga dulot kan Dios. Sinabihan sinda ni Jesus, maabot an aldaw na mayo dyan ni matatada ni sarong gapo sa ibabaw nin saro pang gapo, an gabos marurumpag. Dangan naghapot sinda, Maestro, no arin po ini mangyayari? Ano ang magiging tanda na ini mangyayari na? Nagsimbag si Jesus, mag-ingat kamo, dai kamo magpadaya. Huli tadakol an madigdi sa ngaran ko na magsasabi, ako ang Kristo o nag-abot na an oras. Dai kamo magtubod sa inda. Dai kamo matakot kun makadangog kamo nin mga gyera sa mga ralaban. An mga iyan dapat na mangyari ngo na, alagad bako pa iyan ang katapusan. Padagos na nagpahayag si Jesus. Ang sarong nasyon malaban sa magkasi nasyon. Ang sarong kahadean malaban man sa magkasi kahadean. Malinog nin makusog, magkakaigwan nin gutom asin peste sa manlain-lain na lugar, magkakaigwan nin makangingirhat sa darakulang tanda hale sa kalangitan. Alagad, bago ini mangyari gabos, dadakopon asin papasakitan ngo na kamo, dadarahon kamo sa mga sinagoga sa mga bilangguan, iaatubang kamo sa mga hade asin mga kagsakop, dahil sako. Panahon na ini, na kamuman magpahayag kan marhay na bareta. Ibugtak na nindo sa indong isip, na dai kamo mahadit kung paano kamo masimbag. Huli tatatawan ko kamo nin mga tataramon asin kadanungan, na dai masusudya o masisimbag kan sa indong mga kaiwal. Ipapaaristar kamo maski kan sa indong mga magurang, mga tugang, mga kadugo asin mga katuod. Ipapagadan ninda an iba sa indo. Ikakaungis kamo kan gabus na tawo dahil sako. Alagad, maski sarong buhok sa indong payo, dai mawawara. Kun makatagal kamo, makakamtan nindo ang buhay. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Patapos na po ang year 2025. How many weeks left? About 6 or 5 weeks. Patapos na ang taon. Asin para po sa mga opisina, mga ahensya, mga negosyo, these are the busiest weeks. Masarado kan mga libro, yaon ang mga nasa finance, mga auditor, kaipuhan i-audit ang negosyo. How was our performance for the year? How do we present ourselves for the next year? Magayon po ining gibuhon sa level man kan individual. Can we do a personal audit towards the end of the year? Yes. Review the year. Can we do that now? Sarong hapot. Looking back over the past year, 2025, where do you draw your sense of security? Where do you get your peace of mind? Ining nakaaging taon, sa inmo nahiling na secure ka o igwa kang peace? Dahil igwa ka kan mga bagay o mga tawong ini. Let's spend a few moments of silence now and ask yourself,
Pag sinabi kong I'm secure and I'm at peace, sa inhali yan. Siguro may simbag na. Sigurado po ako kadaklan sa tuya ang simbag, good health. Basta makusog ang lawas ko, basta di ako naghihilang, pahit sana. I can manage with life. Di lang magluya ang lawas. Good health. That's my peace. That's my security. For some of us, the answer is stable job or a good business. Basta di lang kami malugi, di bali kung dikit lang ang samuyang tubo, basta di kami malugi, basta may sahod ako on time, as long as I have my work, my job, I feel okay, I'm safe. Para sa iba man ang simbag, pamilya. Nangingiturog ako nin maray pagbanggi, dahil yaonan sa kong agom na maaasahan, ang mga aki kong tultol, yaonan mga kamag-anak kong madadalaganan ko when I'm in need. When I have my family, I'm secure, I'm at peace. I'm sure dakol pa kamong ibang simbag, savings, insurance, harong, a piece of land, pension, bulan-bulan. Ang iba, ang skills ninda, intelligence, marhay na reputation, ang posisyon ninda sa komunidad. These are all good gifts. Iniyan mga bagay na at the end of the day, pag tinatanaw mo, I'm proud, I'm confident, I'm happy, I can rest, I'm strong and secure and at peace. Basta nahihiling ko ini, okay ako. You know, in the gospel today, the disciples were at a similar stance. Sarungal daw ang mga disipulo ni Jesus nakatindog sa atubang kan templo duman sa Jerusalem. Context, ang templo pong ini, pirang bisis ng nagaba, pirang bisis man pinatindog ninda giraray. Nata, this is the center of the community, the center of the Jewish life. Digdisinda nagpapasalamat sa Diyos, digdisinda naghahagad kan mga kaipuhan ninda, hali sa mahal na Diyos. And so they adorned it beautifully. And then they would bring many votive offerings to God. Sarong aldaw, yaon po ang mga disipulo nakatindog sa atubang kan templo. Sabi ninda, wow, magayunon man ang templo mi. It's beautiful, large, strong, permanent, unshakable, beautiful temple. And then, here comes Jesus. He enters the picture and he tells them, aram nindo, maabutan aldaw na ang templong ini magagaba, marurumpag, mararaot ang templong ini. Ang KJ ni Lord, ano? Si Lord naman, ini-enjoy namin yung ganda ng templo. We're looking at how beautiful it is. We're amazed by it. And here comes the Lord telling us, you know what, one day, this temple will fall into ruin. What is Jesus trying to do? Tinatakot niya ba ang mga disipulo? Pinapamati niya ba sa inda na dapat agawonan sa indang peace and security? Not so much. Jesus is in fact talking about the last day. Sa katapusan, ang gabos na bagay sa kinakban, mawawara asin mapapara. Even the things that we think are permanent and unshakable will one day fall. Nothing is permanent. Everything has an end. Kaya ining templo po sa Ebanghelyo is in fact a symbol. It's a symbol of the things that we rely on. Mga bagay o mga tawong inaasahan, sinasarigan ta, like your answers at the beginning of this sermon. Your temples are your good health, your job, your business, your family harmony, your plans, even your religious life. All these things, these are our temples.
and we look at them and admire them, these are good. But Jesus in the gospel tells us, marurumpag ang mga templong iyan, mawawara ang gabus na iyan, no arin. Sabi niya, maabot an aldaw. Ining aldaw pong sinasabi ni Jesus, may apod digdi ang mga Hudiyo. They called this the day of the Lord. Can you say it again? The day of the Lord. Pag Advent, harani na ang Advent, after Christ the King, malaog na kita sa Advent, there's one song that we sing, the day of the Lord is near. What does that mean? The day of the Lord. We heard that in the first reading today. Haliki Prophet Malachi. Sabi niya, on the day of the Lord, God will set things right. Gabus daang napapasala, tatanuson kan Diyos. It is a day when God will burn away everything that is not good. Itatanos niya ang tama, hahalion ang mga sala saka maraot. Kaya kadaklan na bisis sa mga pelikula and other forms of literature, the day of the Lord is presented as something scary. End of the world, magugunaw ang kinaban. Makatakoton. But that's not the whole picture. The day of the Lord is also the day of completion. Gabus na daitapos, tatapuson kan Diyos. Gabus na bako panghusay, huhusayon kan Diyos. Kaya daing matakot, kung may mga bagay kang daing mahusay-husay, huhusayon yan kan Diyos. Daing matakot kung may mga bagay na daing mo masulit-sulit, daing maibalik, ibabalik iyan kan Diyos. Ano man na kinua, ano man na hinabasan, ibabalik. This is therefore, this day of the Lord is a day of healing. Papaumayan gabus na lugad, ibabalik sa hustisya asin kabanalan kan Diyos. We don't need much imagination for this. Aram kan lambang saro sa tuya digdi, kung anong itsura when things are falling apart. Halimbawa, igwa kang trabaho na huna mo, secure, suddenly, di na sigurado kung naarin ka masahod. Suddenly, sabi sa imo, pwede ka mong tanggalon sa trabaho. Takot ka. So dating sinasarigan mong paglaom, kusog buot, garupay luway-luway na nawawara. O igwa kang sarong tawo na halangkaw ang paghiling mo, tinataanaw mo, dangan na hiling mo, may mga maraot man pala na ugali. O napapasala man nahulog, ay sayang. Idol ko pa naman yun. May kaluyahan man pala. Or you have a relationship that for the longest time, huna mo, solid na, aday na kami mabulagan, iyon na talaga ini. And then suddenly you see cracks in the relationship, halat lang. Di ko man kaya pag nawaraan tawong ini sa kuya. Or igwa kang sarong aki, natultulon, kanpuon, suddenly napapasala, napapariwaraan aki mo, and you begin to fear, paano ang aki ko? Paano lalo na pagwara na ko? Or, may namati ka sa lawas mo, nagpa-check up ka, pag luwas kan results, you say, hala, may hilang ako. Pirang taon na sana daw ang natatada sa kuya. Suddenly, all our dreams are shattered. Years of strength begin to dissolve. And in these past weeks, as a nation, nahiling tapo kung paano nagkakawarara ang mga bagay, na how things easily collapse. How many homes and livelihoods and human lives have been lost over the past few weeks because of earthquakes? Pirang segundo lang, gaba na sudakulang simbahan. Because of Typhoon Tino and Super Typhoon Uwan, communities have been destroyed and washed away. Pirang segundo lang, nawara sugabus kong pinundar ning pirang taon. Lord, ano man yan? Pinagalan ko ni. Nata man tanawara sa naning arog ka ito kadali. And in moments like this, we are reminded what we think is permanent
can change in a single day. Pwedeng secure ka ngunyan, pwedeng at peace ka ngunyan sa aga da itaaram. But Jesus tells us in today's gospel, dai kamo matakot. Do not be terrified. Sabi niya, bago mag-abot ang day of the Lord, may linog, may kikilat, may baha, may mga gera, may kariribukan. The Lord tells us, do not be terrified. Dai kamo matakot. Nata. Because even if buildings and structures and homes fall, God remains. Even if people fail you, even if people you trust betray you, God remains. Even if the world around you is confusing, you can still be sure that God is still the one who holds your life together. Everything changes, sabi ni Santa Teresa de Avila, but only God remains. Kaya pag binabasa ta po baga ang Biblia, kadakol kitang nababasa ng mga symbolisms that we use to describe God. God as fire, God as the beautiful wind, God as peace. But I'd like you to bring home an image today. Malingawan na po nindo gabos na sinabi ko ngunyan na hapon, inilang matandaan, okay na po yan sa kuya. The image of God as rock. Ang Diyos, nagapo. God who is firm foundation. Diyos na daay natatanyog. Diyos na daay nababago. Tadawa pa magkahiriroan gabos sa palibot ta. Dawa magkupas, mawara, mabagoan gabos. My God is my rock, my firm foundation, my anchor. Dahil yaon siya, dahi ako matatanyog, dahi ako matatakot. Kaya dahi po pwede na, dahil pasil man sa napalan mawaraan gabos, pwede man pala na maparaan gabos kong mga pinundar sa pirang segundo, dahi nalugod kita manghiriro, dahi na magtrabaho. Dahi po. In the second reading, St. Paul tells us, do not be lazy. Do not fall asleep. Paano? Sinuratan po ni San Pablo ang mga taga-Tesalonika, ta mga hugakonon. Pigre-remind niya, kan ako kaiba nindo, day baga kami naghihinugak, nagtatrabaho baga kami sa kaiba nindo. Sabi niya, ang iba sa indo, sige na sanang pakiaram sa buhay kan ibang tao. We heard that in the second reading. Wala na kamong ibang ginibo, magparapakilabot kan ibang tao. Sabi ni San Pablo, if you are unwilling to work, neither should you eat. Ang sakit naman nun. Sabi ni St. Paul, ang mga tamad at hindi kumikilos, hindi nagtatrabaho, bawal kumain. Kaya, this is also our disposition. While we wait for the day of the Lord, whenever it will be, while we wait for the Lord's return, bawal pong tamad. Day po maghinugak. Gibuhon ang trabaho nin husay, honesto, magmahigos sa pagtaukan sa diri, magmahigos sa pagkamuot kan kapwa, sa pagpapatawad, sa pagkahirak, sa paglingkod, sa mga dukha. Tanganing anuman na oras mag-abot ang kagurangnan, maabtan kitang mata, nagpupuka, day nagkakaturog, day naghihinugak. Let us continue to work, to build houses, to study well, to work. Let's do what is right habang naghahalat sa mahal na Diyos. Dear friends, next week is Christ the King. Ining mga aldaw na ini na pagtapos kan liturgical year, maging pagirumdum lugod sa satuya, kung ano ang dapat laganan nin corona. Do not crown your bank accounts. Do not crown your houses. Do not crown your successes and achievements. Don't put your crowns there. Mahuwara po yan gabos, mapapara yan gabos. Rather, put your crown on Christ. Put your crown on God. Siya ang hadi, siya ang day marurumpag, siya ang day mambabaya, siya ang masasarigan na tunay.
crown Christ. Make Him King of your life. Diyan kita nakakasiguro. Our sense of security, our peace. Kaya ini po ang pangajita ngunya na Domingo. Sa masunod na may mamati kang nararaot o narurumpag sa buhay mo, the next time that you observe that something is crumbling, falling apart in your life, huwag ka munang matakot. Hinga munang malalim, huwag munang mag-hysterical. Kalma lang. The next time that things begin to fall apart in your life, hold on to your rock. Lord, when something in my life begins to shake again, please remind me that you will be unshaken. Tabangan lugod kita kan mahal na Diyos. Tanganing danay kitang pusog, masarig, arualdaw. Tindog po kita, simbaguntaan tataramon sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nakikinig sinday na hiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong maaki kan Diyos, asin namudagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya halos sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sa kut sa kagadanan, asin ilunubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba ka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagin ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang tiripunon tapo ang satuyang mga pangangaipo, asin darahon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin mga namamayo sa simbahan, magsunod sa limbawa ni Jesus, sa paglingkod sa mga naghahagad kan sa indang tabang, asin kusog nin buot, ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos, magdanay na maimbod sa tataramon kan Diyos, asin masarig sa satuyang paglaom, para sa langit nun na buhay, ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga daing trabaho, asin nawawaranan nin paglaom, makagamiaw na daisindang papabayaan kan Diyos, ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagagabatan kan helang, makamati nin rangan sa pagkamuot, asin pagsarig kan mga nag-aataman sa inda, ipamibig niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, mag-ako nin mahirako na paghukom, asin magkamit nin katoninongan, kaibaan kagurangnan, sa langit sagkod paman, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumon tapuan sa tong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. Langit nun na Ama, tabangi kaming makapagpadagos na mag-andam para sa pagdatong kan aldaw kan kagurangnan. Inihinahagad ni huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing an sakuyang sakripisyo, asin sa indong mga sakripisyo, hakuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atan sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami. Warasan na andulot mi na atang sa atubang kan sa imong kadakulaan, magtao sa mo kan grasya nin kaimbudan, asin magkamit kan bunga nin banal na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasalan nin sakal nin kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan sa en, ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong liwanag. Kaya, kaiba kan mga anghel asin mga santo, sarabay kaming naguumaw kan kadakulaan mo. Kagurangnan, ikanang God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya ning tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod,
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin mga banal. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama na iyo ang kagtao kan gabos na igwa kita. Agawon mo kami sa gabos na maraot, nakikimahera kami sa imo kagurangnan. Warasan sa panahon niya mo an katoninongan, tanganing sa tabang nin sa imong pagkaherak. Makalikay kami sa kasalan, asin sa man nakaratan, mantang kami naghahalal, kan
pagdatong ni Hesu Kristo sa mong paratubos. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa, disipulo, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, an Alpha asin an Omega, an kapinonan asin katapusan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagan magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Duod tabi ang gabos para sa pamibisa beleyo. Amang langit nun, ang pagtubod na winaras masamos sa imong aki, sa Yesu Kristo, sa muyang tugang asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kang banal na espiritu sa samuyang puso. Nagpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kadayaan mong madatong. Ang sa imong grasya magbagos sa mo, na kami da imapagal ng pagpatalubo kan mga banhi kan maray na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman, kan katawan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin sa bagong daga, napakatapos daugo ng karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Hobeleyo, magpukol liwat sa samong mga peregrino nin paglaong, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog ng kinaban, kan kaugmaan asing katuninongan kan sa mong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, an kamarawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po, mamibi kita. Kagurangnan, kami na mapakumbabang nag-aarang, na kinabang kan mga dulot nin banal na misteryo. Tanganing, an tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdum sa iya, magpatalubo kan sa mong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Be seated, Tukaw po please. para sa nagkapirang paisig. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa na kaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 5,669 pesos asin 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 1,605 pesos asin 75 centavos. Siring man, si Seminarian Mark Jason Naag Latore, asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alautso sa pagkaaga. Kung may aram po ka mo na kaulangan, manungod sa indang ordinasyon, paisyon po tulos ang chancellor. Sa masunod na Domingo, Nobyembre 23, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa indadaraon tapuan sa tong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory.
Mawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga minasunod na anonymous. Tulong 500 pesos, duwang 400 pesos, donation through GCash, October 12,717 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Noyland Family, 1,000 pesos. Salamat po at Diyos mabalos po. Salamat man po sa lambang saro sa Indo, sa presensya ngunyan na misa. Salamat man sa satuyang online community who joined us on the live stream. And thank you also to our liturgical ministers who assisted at this Mass. Salamat sa satuyang youth choir digdi sa parokya. Mahagad po kami nin pamibi, ngunya nabanggi mahali po si Bishop asin kaming mga padi, diocesan clergy. Mapasiring po kami ngunyan sa Alfonso Cavite, tanganing sa aga poon Lunes, sagkod Biyernes. Magkakaigo po kami kan sa mong annual clergy retreat. Ining mga aldaw nin pagpamibi asin pagpahingalo, lugod makatabang sa muya to be refreshed. Tanganing pagbalik may bagong kusog sa ministry. Urog na malaog kita sa bagong taon kan sa tuyang liturhiya. In November, we have 2 remaining Sundays. Christ the King next week, and the following week is the first Sunday of Advent. Lugod ang Adbyentong ining pagprepararta sa Kapaskuhan kan kapagpangaki kan kagurangnan, maging makahulugan para sa tuya gabos. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo sa tuyang patron, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga namumutan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ihiras ang katuninongan na hali ki Kristo. Salamat sa Diyos.